Jehová bo nòmber ta. Jehová bo nòmber ta. Jehová bo nòmber ta. Amen. Nos ta resa, Nos amante Señor cu ta mura den cielo, Tata, Señor su nomber sea santifica, bendiciona, glorifica, honra awor y pa tur eternidad. Tata, den e momentonan aki nos ta bini den tur reverencia pa Señor su nomber santo, nos ta pidi un pordon pa nos picanan cu nos a comete contra Señor tambe contra nos prohimonan. Tata, nos ta pidi cu Señor su Santo Espiritu por tuma e servicio bou di control. Ta nos oracion hunto cu pordon di nos picanan den dushi nomber di Cristo Jesus. Amen. Rumannan tur bon tardi. Un felis felis sabat i bon bini awor na nos Culto Divino. Iglesia Refugio ta contento awe meinta pasobra nos ruman Koffie ta bay comparti e palabra cu nos y nos lo bay tende e predicashi ta titula E Ultimo Yobida. E Spiritu Santu, rumannan, laga nos prepara nos curason y nos mente asina, rumannan, cu nos por bay tende na e palabra di Dios manera e ta bay papia cu nos. Nos tekstnan di memoria nos ta haña nan den e buki di Juan dieseis diestres. Juan dieseis diestres. I despues nos ta lesa Galationan unu dies. I despues nos por skucha na un bunita kantika spesial. Laga nos ban lesa Juan dieseis diestres. Juan dieseis diestres. Ma ora ku e, e spiritu di bèrdat bin, e lo guia boso den tur bèrdat, pasobra e lo no papia di su mes, ma tur loke e tende, e lo papia, i loke tin di bin, e lo revelá na boso. Amèn. Laga nos kontinuá Galationan unu, dies. Galationan unu dies ta bisa, Pasobra ta fabor di hende mi ta buska awor, òf di Dios? Òf ta hende mi ta trata di agradá? Si ainda ta hende mi tabata trata di agradá, lo mi no tabata un sirbidó di Kristu. Amèn. Ku e palabranan aki den nos mente, rumannan, nos ta bai skucha na un kantika spesial i den i el a bini for di e iglesia di Zwolle. Nos ku duna ruman tambe. Laga nos skucha awor, rumannan, na un kantika spesial. Escenario Dios haciendo cua boque Mira un instrumento y nada mas. Ora bo ta gran, duna bo gloria. Mi ta alegrá ora bo wòrdu glorifiká. Tuma escenario Dios, haci locual bo ke. Mi ta instrumento so y nada mas. Ora bo ta cla, tuma bo gloria. Mi ta alegrá. Tuma escenario, Dios, y nada más. mas. Ora bo ta kla, ora bo ta kla, ora bo wòrdu gloriá, ora bo fica. Señor ta mi fortaleza. Feliz sábado, rumana. Feliz sábado, rumana. Amen. Pa mi ta un privilegio y nos tin nos por adora nos Dios. Nos ta resa, Nos amante Señor ku ta mura den alturanan di sielu, Spiritu por abri nos mente, nos kurason, asina ku nos por komprondé tambe. Keda huntu ku nos, Tata, nos ta pidi tur esakinan, no pasobra Su santu boluntat i tambe den e dushi nòmber di Kristu Hesus, huntu ku pordon di nos pikanan, ta nos oracion den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Juntamente den e ultimo yobida. E palabra mes ta bisa ultimo yobida. I pa hopi di nos, nos sa tambe e ta konosí komo e segundo yobida. No ta bèrdat? Ultimo yobida. Nos no por studia esaki den. Bida ta hiba nos na e huisio di Dios. Quiere decir cu otro palabra nos ta ke pa su pueblo ta prepara asina cu nan por drenta huisio. Nos ta hunto rumannan? Y rumannan sa cu ora cu nos para ketu cu nos wak kico e palabra di Dios ta instrui na nos cu e palabra di Dios ta laga nos mira cu tin un mensahe pa Dios su pueblo special y tin un mensahe special pa esnan cu ta efonan. Nos ta huntu. Pasobra e palabra di Dios ta bisa na nos cu e huicio di Dios lo cuminsa na Dios su cas prome. Problema. Of nos por bini iglesia guia di e Santo Espiritu manera Cristo Jesus kier. Mi rumannan sa tin un mensahe ku ta kana ku e ultimo iglesia, kual ta e iglesia. Mensahe aki komo algu pa nos ta nifiká ku salbacion lo keda un ilusion, pero hamas sin nunka lo e bira realidat pa nos. Nos ta huntu rumannan? Den e buki di Revelacion, Revelacion capítulo tres, Revelacion capítulo tres, nos ta enanan, ta depende con liye nos ta yega na e Bijbel, nos ta scudriña nos Bijbel, depende con liye nos cu e tekstnan, e predicashi ta dura largo of e ta dura cortico. Nos ta hunto? Pasobra tur tin cu warda riba rumannan e minuutnan ta bini riba e predicashi. Nos ta hunto? Dus mas lié rumannan haña e tekstonan bíbliko, ta mas lié tambe rumannan por. Nos ta sigui. E ta bisa nos den Revelacion capítulo 3, Revelacion capítulo 3 versículo, no paragraf, caminda ta bisa, E Amen, e testigo fiel i berdadero, e principio di e creacion. Ken esaki ta, mi rumannan? Esaki no ta nos i nada mas ku Kristu Hesus. Nos ta huntu? Kristu Hesus ta e testigu fiel, ta e testigu berdadero. Ta ni ta bèrdat. Nos ta huntu? Pasobra e Palabra di Dios ta bisa nos den Juan dieshete dieshete, Santifiká nan ku bo bèrdat, Bo palabra ta e bèrdat. Pero ruman tabata sa ku ta Kristu Hesus ta e Palabra. Kristu Hesus ta e Palabra. Dikon? Laga nos ban wak e. Tene nos man na Revelacion capítulo 3, pasobra nos lo bini bek einan. Pero Revelacion capítulo 19, Revelacion capítulo 19, nos ta huntu? Ok, Revelacion capítulo. 19 i nos ta kuminsá lesa, nos ta kuminsá lesa na versíkulo 13. Nos por lesa versíkulo 11 te ku 13, pero pa gana tempu nos lo lesa versíkulo 13. I e ta bisa, El a i e ta bistí ku un bistí tiñá ku sanger, i su nòmber ta wòrdu yamá e Palabra di Dios, kual ta Kristu. Nos nos ta ban bèk atrobe na Revelashon kapítulo 3. E ta sigui bisa nos, Nos a kabi skucha awor tokante di buki, lokual ku Hesus, pa nos por keda serka di kas, lokual ku Hesus ke bisa nos, Mi konosé bo bon bon. Nos ta huntu? Mi sa ken bo ta. Ku otro palabra, mi sa kiko bo ta. Mi sa kua pikánan bo ta luchando kuné. Mi sa tambe kua pikánan bo a sali viktorioso riba dje bou di guia di e Santu Espíritu. Ku otro palabra, Hesus ta bisa bo, Mi sa tur kos. Hesus ta bisa, Mi konosé bo obranan. Ku otro palabra, mi konosé bo karakter. I rumannan, Hesus ta papiando ku su pueblo. Tin hende ta bisa, e mensahe di Laodisea no ta un mensahe pa Dios su pueblo. Pero sin embargo, e ta un mensahe pa Dios su pueblo. I pa tur esnan ku ta bisa i ta yama nan mes kristian. E ta sigui bisa, Ku bo no ta ni friu ni kayente. Mara bo tabata friu òf kayente, ora bo ta lou i ni kayente ni friu, lo mi skupi bo for di mi boka. Pasobra bo ta bisa, skucha bon, skucha bon kiko e iglesia di Dios ta bisa na Dios i na otronan. E ta bisa, Pasobra bo. No ta bèrdat? Mi ta riku, mi ta bon pará i no tin mester di nada. Es desir, e lokual ku e pueblo ta pensa di nan mes ku nan ta bon, nan no mester di nada. Mi rumannan sa, akinan no ta papia tokante di plaka. Nos tin hende ta kere ku ta ku ta plaka ora ku nos ta kobra hopi sèn, nos ta bon pará. Dios ta papia, palabra di Dios ta papia primeramente spiritualmente ku su pueblo. Nos ta huntu? Ta p'esei ora ku nos ta studia e Palabra di Dios, nos tin ku studi'el den e konteksto di Dios su lei. Nos tin ku studi'é den e konteksto di piká. Nos tin ku studi'é den e konteksto ku kon nos ta bin atrobe i wòrdu verzoend ku Dios. Ku otro palabra, e karakter di Dios, Dios su lei, e kaida, e naturalesa di hende, i terser, e kaminda kon pa hende rekonektá bèk atrobe ku Dios, kual ta pa medio di Kristu Hesus. I ripará bon, mi rumannan, Hesus ta bisa ku mi konosé bo obranan. Obranan akinan ta karakter. Tin hendenan ku ta bini iglesia tur sabat, bini iglesia i tòg nan ta kere ku Hesus tin ku salba nan na e manera ku nan kier. Mm, mm. Mm. Nos ta huntu, rumannan? Tin hende ta bini iglesia i ta kere sabat den sabat afó i ta kere ku Dios tin ku salba nan manera nan kier. Dios bendishoná, ruman. Pero e manera ku Dios a pone pa hende wòrdu salbá ta den su Palabra. Ku otro palabra, pa medio di Kristu Hesus salbacion ta yega na un i tur. Nos ta huntu? Mm. E ta sigui bisa nos, I bo no sa, Hesus ta bisa, i bo no sa ku bo ta deplorabel, miserabel, pober, siegu i. Ker disir, e lokual ku Hesus ta bisa di su iglesia, nos por bisa Hesus no ta asina? Nos ta un rumannan? Ker disir, esaki no ta bèrdat? Òf nos tin ku bisa Hesus, Amèn, esaki ta bèrdat, pero yuda mi bou di guia di e Santu Espíritu asina ku mi por kumpli ku bo boluntat. Nos ta huntu, rumannan? Ta nifiká lokual ku Hesus ta bisa. Spirit, di nos kondishon. I es kuater seis no ta den nos. Nos ta huntu rumannan? Uhum, ok. Nos ta sigui. Pero e situashon, pero mi ta konseha bo. Amen. Mi ta konseha bo. Ora ku nos bai, laga nos ban, laga nos keda Revelashon tres, òf bo ta algu bei mei pasobra nos lo bini bèk. Ora ku nos bon, e ta bisa, Mi ta konseha bo pa kumpra serka mi oro. Laga Yesaya, Isaías, sorry, laga nos ban den Isaías. Isaías kapítulo nuebe. Isaías capítulo 9. ¿No se llega nada? Isaías capítulo 9. ¿No se llega? Amén. Isaías capítulo 9 tabisa nos, den versículo 6, tabisa nos lo siguiente. Tabisa pa sobra un yu a nanse pa nos. Un yu hòmber ta duná na nos. E gobernashon lo ta riba su skouder. Su nòmber, su nòmber lo ta Konsehero Maravioso. Ken esaki ta? Kristu Hesus. Dus Kristu Hesus ta un konsehero maravioso, un konsehero ku por konsehá nos bèrdat. Lokual ku nos mester sa, lokual ku nos no sa, e ta hasi konosí na nos bou di guia di e Santu Espíritu, asina ku nos por sa Kiko nos por hasi pa salbacion bira i Cristo Hesus? Nos ta huntu? E ta sigui bisa, Dios poderoso, Tata eterno, Prins di pas, esaki ta Hesus. Dus esun ku ta kons nada mas i nada menos i di Cristo, ku ta Cristo Hesus. Tambe ta bisa nos, Kumpra serka mi. Ban den Isaías, nos ta keda den Isaías, Isaías 55. Isaías kapítulo 55, versíkulo unu. Rumannan a yega di kumpra kos sin sèn, di kumpra algu sin sèn. Ora bon, e ta algu paradoksal, no ta bèrdat? E ta bisa bo kumpra, anto esei ta bisa bo sin sèn. Komo bo kumpra algu sin sèn? Nos ta bini. E ta bisa nos den versíkulo unu, Isaías 55 versíkulo un ta bisa lo siguiente, Bentura esnan i boso ku no tin plaka. Bin kumpra i kome. Bin kumpra biña i lechi sin plaka i sin preis. Aleluya! Dus Hesus ta nodig nos uit pa nos kumpra algu sin plaka. Rumannan sa kiko Hesus ke hasi akinan? Hesus ke troka algu. Nos bida di piká, Hesus ke pa nos entreg'Ele. No ta bèrdat? I asina Hesus ta duna nos su doktrina, Hesus ta duna nos su sabiduria, Hesus ta duna nos su konosementu, Hesus ta duna nos su hustisia, Hesus ta duna nos tur kos ku ta nesesario pa salbacion bira sigur pa nos. Nos ta huntu? Ta nifica cu locual cu Hesus ke haci pa nos, rumannan, ta asina maraviyoso. Hesus ta mus. Ora bon, e palabra di Dios ta bisa nos cu tur e cosnan, scucha bon, tur e cosnan cu Hesus ta invita nos pa cumpra, nos tin nan? Mm. Nos ta huntu? E pueblo ta bisa, Mi No ta berdad? Mi tin biennan, mi falta nada. Pero Hesus ta bisa, Bo ta deplorabel. Bo Hesus ta invita nan pa nan bin cumpra ta algo cu nan no tin, pero nan ta kere cu nan tin e. Algo hopi teribel. Scucha bon. Si esun banda bo ta buska drumimentu, lant'é fe soño. Ta un kos hopi teribel, skucha bon rumannan, ta un kos hopi teribel pa bo kere, skucha bon, pa bo kere ku bo situashon ta bon ku Dios i no ta asina. Nos ta huntu? Awor un pregunta, e Spiritu Santu no ta spierta bo ku bo situashon no ta bon ku Dios? Nos ta huntu? Skucha bon, ta nifiká ku ora ku e Spiritu di Dios konvensé bo dje bèrdat, konvensé bo di lokual ku bo ta kome ainda, sí, biniendo a iglesia, ku bo sa, no ku bo no sa, ku bo sa ku no ta bon pa bo salú. Nos ta huntu? Bo ta hasié ketu bai. Ora ku e Spiritu di Dios konvensé bo ku e bistí ku bo ta bisti no ta apropiá pa Dios su iglesia ni afó, bo keda hasié. Nos ta huntu? Un. Ta nifiká ora ku Dios konvensé nos di e kosnan, konvensé nos di piká, konvensé nos kiko nos ta bisti i kiko nos no ta bisti. I awor nos ta bisa, ya, pero ya, Dios ta komprondé pa mi. Skucha rumannan, Dios ta komprondé tur kos. Ta p'esei loke Dios ke pa abo i ami komprondé, el a bot'el den su Palabra. Nos ta huntu? Sea nos ta asept'é òf nos ta rechas'é, pero nos lo no por wòrdu salbá manera nos ke. Esei no ta bai. Nos ta huntu? Ok. Yes. Ok. God, skucha bon rumannan, God onderzoekt de daden van ieder mens, maar ook als ze slecht zijn. Naast elke naam wordt elk, en dit gebeurt dagelijks. We praten niet over alleen op Sabbat, dit gebeurt dagelijks. Elk verkeerd woord, elk zelfzuchtige daad, elk plichtverzuim, elke verborgen zonde. Wansa ta bon ku nos no por lesa otro su mente. No ta bèrdat? Si no tin hende lo a bisa, Brother Coffee te aki ta bon pa awe. Asina aki. Kla. Nos ta huntu? E ta sigui bisa, En alle huichelarij. Ta manera grannan ta bisa, djente blanku no ta No ta kurason. Awel ta p'esei Hesus ke bo kurason pa ora bo ta hari bou di guia di e Santu Espiritu, bo ta min e kos ei. Nos ta huntu? E ta sigui bisa, Met buitengewone nauwkeurigheid. Ku un otro palabra, bo karakter, nos karakter, manera e ta, asina e dupliká ta den Dios su buki. Nos ta huntu? Ta nifiká un no hunga kristian. Ni pa bo, ni pa mi. Nos ta huntu, rumannan? Pasobra Dios sa tur kos. Anto paso Dios sa tur kos, Dios ta spierta for di antemano. Wak pa bo no mis e bout. Nos ta huntu? Ok. E ta bisa, de engel die de boeken bijhoudt. Iedereen tin su special engel ku ta rumannan sa ke ta kos dushi di Hesus den shelu. No tin kambiamentu di tera por perde bo doshé. Pero serka Hesus bo doshé ta bo nomber, bo karakter, tur bo echonan, tur kos. Nos no por gaña Dios. Noteert alle waarschuwingennan, e dia djawe tambe, en berispingen van de hemel die niet ter harte zijn genomen. En nos no ta aseptá advis, nos ku nos ke sinta dilanti Netflix tur e flixnan ku tin, anto nos no ta studia Dios su palabra. Nos ta huntu, rumannan? Rumannan sin biba ora ku e Spiritu di Dios ta splika nos. Pero si nos ke bai salbá, nos por bai solamente salbá bou di e termonologianan, bou di lokual ku Hesus a hasi konosí na nos. Nos ta huntu? I hende ta trots. Hende tin un trotse hart, nan no ke aseptá lokual ku ta di Dios. Nos ta huntu, rumannan? I esei nos no mester mir'é komo algu straño. Nos no mester, nos ta mir'é kohe komo algu straño. Ami ta bisa ta straño e ora ku nos ta mir'é komo algu straño. Pasobra nos kurason, nos kurason desde nansementu, nos kurason ta kontra Dios. Galatio kapítulo 5 ta mustra un kos, mustra nos algu ku nos no tin i nos ne. Hende ta bon hende, hende, bon hendenan ta muri semper. Skucha rumannan, bon hende pa mundu. Ta otro un tipo di bon hende den bista di Dios. Nos ta huntu? Galatan kapítulo 5, Galatonan kapítulo 5, e ta bisa na nos lo siguiente. Den e Beibel na papiamentu, mi no ta mir'el e bek. Nos ta huntu? Ta p'esei ta importante ora nos ta studia ku nos por studia ku diferente Beibelnan. Na papiamentu, versíkulo 22 e ta bisa e fruta di e spiritu. Ta bèrdat? E fruta di e spiritu ta amor, goso, pasenshi, pas, kariño, bondat, fieldat. Na ingles e ta bisa bo faith. Nos ta huntu? Na ingles e ta bisa bo faith. Anto nos a mira ku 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 ora ku nos para ketu, niun di e kosnan ku nos ta lesando awor aki den nos Beibel nos no tin nan. Mm. Asta ora ku ora ku nos ta hasi. Nos tin ku wak pa kual motibu òf e motivashon ku nos ta hasi algu òf nos no ta hasi algu. Nos ta huntu? Uhum. Ok, nos ta sigui. Sí. Oké, nos ta sigui. E ta bisa nos, de kansen die men heeft laten voorbijgaan. De positieve en negatieve invloed die men heeft uitgeoefend. Oké. Skucha bon. Skucha bon, rumannan. E ta bisa, hermano White ta bisa, ik zag dat het overblijfsel geen over de aarde staat te komen. Want ora ku nos mira e kos aki, nos ta pensa di nos mes kon plaga, mi ta, mi ta voorbereid, mi ta guerriero, mi, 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 mi ta un soldat di Hesus. Laga nos boga na Dios, laga nos resa. Skucha bon, paso hopi di nos, si nos no para ketu, Wak nos saminá nos situashon bou di guia di e Santu Espíritu, akorden ku e Palabra di Dios, na final hopi di nos lo haña nos den problema i nos lo keda desolusioná. E ta bisa nos, Afgestomptheid schijnt. Ku su pueblo Dios ta papia? Dios ta papia ku su pueblo. Een groot werk gedaan worden voor het overblijfsel. Dios ke hasi un trabou pa nos, pero e trabou ku Dios ke hasi ku nos, pa nos, den esaki por wòrdu hasí solamente ora ku nos mira nos situashon den bista di e Palabra di Dios. E ta bisa, Er zijn legioenen boze engelen rondom u, die trachten u in hun gruwelijke duisternis te hullen. U laat uw gedachten te gemakkelijk, Komt e Di mi bai. Te gemakkelijk afleiden van het werk der voorbereiding. Rumannan, skucha bon. E werk di voorbereiding, e lokual, e lokual ku e, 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 e Juan, e piskadó ta bisa tokante de iglesia di Laodisea, nos tin ku buska. Skucha bon, nos tin ku buska pa rektifiká esaki, rektifiká nos bida bou di guia di e Santu Espíritu promé ku ta lat. Nos ta huntu, rumannan? Ta nifiká ku ora ku e Palabra di Dios bisa, laga nos ban bèk na Revelashon tres, ora ku e Palabra di Dios bisa ku nos ta deplorabel, ku Hesus bisa ku nos ta miserabel, ku Hesus bisa ku nos ta pober, ku Hesus bisa ku nos ta siegu, ku Hesus bisa nos ta sunú. Un ta bèrdat? Ku Hesus ta bisa esei, un ta bèrdat? Nos a mira. Nos ta huntu, rumannan? Òf nos ta bisa, ah, e, e, e Hesus ta bisa ta konta pa nos tur. Nos skucha bon, rumannan. Nos por ta boutisá, nos por Bijbel leraarsnan, nos por ta kiko nos ke ku nos ke ta. Lo i si nos ta keda hunga kristian i kosnan fastioso ta pará pa pasa. E ta sigui bisa. Refiná pa bo bira riku i paña blanku. Rumannan sa kuantu di nos, laga nos ban papia, nos ta papia kla ku otro. No ta bèrdat? Tiano pikánan ku nos ta fur uit, debili ku nos sa ku den situashon nos no por wòrdu salbá. Nos ta huntu? Nos sa. Dus, un ta un kos manera nos no sa kiko nos tin ku pidi Dios. No. Hopi bia nos no kier pidi Dios pasobra nos sa ku e Palabra di Dios ta pidi algu di nos en kambio. Nos ta huntu? Dus e ta bai both way. Tin hende ta bisa bo, por ehèmpel, skucha bon rumannan, awendia, skucha bon, awendia Tin hopi di nos ku a drenta iglesia biniendo kampaña pa un siman òf dos òf tres siman. Un ta bèrdat? Nos ta hasi manera nos no sa. Un ta bèrdat? Ta bèrdat. I ora ku nan drenta iglesia, ku nan ta bisti, skucha bon, ku nan ta bisti, ku nan ta bisti sierto kosnan ku no ta kuadra ku e palabra di Dios. No ta bèrdat? He, nan bin ku nan renchinan, nan mira, hi, bo sa mira hermana, dja sabi loke a bautisá. Si nan a splik'é, no. Nan a studi'é, no. Nos ta huntu? Mira kon su saya ta, su saya ta te, e, kiko, nan a studi'é, no. Hinka nan ke bo yawa, djablòp sa ke. Nos ta huntu rumannan? Anto skucha bon. E palabra di Dios ta bisa, ora un wende kaba di boutisá, skucha bon, e ta bira un ambasador di Kristu Hesus. Nos ta huntu? Rumannan sa ku ambasadornan ta bisti nèchi, no? Nos ta huntu? Ta nifiká ora ku nos ke aseptá lokual ku Hesus ke duna na nos, Hesus ta drenta den tur área di nos bida. Ta drenta fishidèl, e ta drenta kashi, e ta saka sierto pa. Pero ta kosnan ku nos tin ku siña. Nos ta huntu rumannan. Mi rumannan sa ku iglesia un bia Dios a duna mi un sabat i pa mi ta asina aki, skucha bon, na kada iglesia ku Dios permití mi yega, mi ta prediká manera ta mi último bia mi ta prediká akinan. Esnan ku t'ei tin ku skucha i komprondé ku esaki Predicando na e iglesia ei tabata tin un ruman bisti. E antes, scucha bon, antes na Corsou, un adventista di shete dia bo ta reconoce riba caya. Nos ta huntu? Awor aki bo tin cu wak bon pa bo no ofende hende. Nos ta huntu rumannan? Pa bo no ofendé hende. E hermana aki tabata bisti ku su renchi. E e e e e predikashi tabata bai e e e tokante di esei a wòrdu toká den iglesia. E hermana aki a kita tur su joyasnan sintá den iglesia. Ora mi ta pará na porta ku e ansiano, e hermana ki a yega serka e ansiano ku a duna e lès, e di kuné, Dikon bo no a bisa mi tokante renchi? E ansiano di kuné, No, pero bo sa ora bo kai boutisá despues ku nan e ta bini. No, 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 no. Dus el haña estudio sin papia tokante di joyas. Pasobra nos ta spanta e hendenan, nan no ke boutisá mas. Skucha bon, rumannan. Ku un hende ke boutisá, entregá su bida na Hesus, ta pasobra el a komprondé kiko Hesus a hasi p'e. Hesus su amor p'e no ta renchi, no ta kade. Eseinan ta wòrdu kitá di kon pasobra bo a haña algu mas mihó ku ta Kristu Hesus. Nos ta huntu? Pero hopi bia e rumannan no sa. Anto otro rumannan ku sa ta hasi retu riba nan. Nos ta huntu? Ta wak nan ku kara straño, ma roba bautisá, pero nan a siña nan? No. Nos ta huntu? Anto despues ta bin sí, pero no husga. No, ta asina ki ta e kreensia ku nos ta bisa sí riba dje. Nos ta huntu? Ta meskos ku bo ta bai traha un kaminda ta pasobra e beleid ku ta wòrdu uitgevoerd den nan bo ta eens kuné. Si bo no ta eens kuné, bo no ta traha nan. Un ta bèrdat? Ta nifiká, rumannan, ora ku Hesus bisa nos, Kumpra serka dje paña ta. nifiká ku ta su hustisia, Hesus su hustisia o Hesus ke pa nos bisti. Hmm. I ora ku Hesus ta papia di oro puru, lokual ku nos no tin, lokual ku e Spiritu di Dios tin, amor puru, fe puru, un ta berdad? Kariño puru, tur e kosnan ku ta bini e agape djariba, e amor djariba. Hesus tin ku siña nos esei. Nos ta huntu, rumannan? Hasta ora ku nos ta kasá, mi ta bisa tur be, two sinners under one roof. Nos ta huntu? Mhm. Mhm. Nos ta sigui. Dus e voorbereiding ta asina importante. E ta bisa nos bijna allen. Tegenwoordige waarheid, e bèrdat presente ku ta kere den dje, nos no ta prepará om voor deze tijd te verstaan. Laat staan aseptá e. Quiere decir ku nos no ta komprondé kiko Dios ta pidi di nos, nos ta den problema grandi. I, i den um, eskuela sabátiko a wòrdu bisá ku nos tin ku studia pa nos mes bou di guia di e Santu Espíritu. Nos ta huntu, rumannan? Of nos ta kere ku e Spiritu Santu ta wòrdu predest. Dios ta duna tur, pero no ta tur e Spiritu Santu. Hopi ke usa e Spiritu Santu. Santu mi ta bisti lokual ku mi ke, mi ta kome lokual ku mi ke, mi ta bai kaminda ku mi ke. Anto bisa tambe, Dios konosé mi kurason, desobedesiendo e Spiritu di Dios. Nos ta huntu? Dios no ta bisa algu i e Spiritu Santu ta bisa un otro. Kos nan ta di akuerdo ku otro. Skucha bon, rumannan, e ta sigui bisa nos, Christus, de waarachtige getuige, heeft een boodschap gezonden aan Laodicea. Wanneer men er acht op slaat, ons zal voorbereiden op de spaderegen. Nos ta mira? Quiere decir, e boodschap aki na e Laodicensenan, si nos no acept'é segundo yobida, nos lo ricibi yobida si, pero e yobida falsu di diabel. Nos ta huntu? Mhm. Mhm. E van de boodschap van de waarachtige getuige aan de Laodicensen, Hier mag geen bedrog zijn. Deze boodschap moet door Gods dienstknechten aan een lauwe kerk worden gebracht. Ze moet zijn volk opwekken uit, het uit hun gevoel van zekerheid en gevaarlijk zelfbedrog betreffende hun ware toestand in Gods oog. Romanen sa, Un ta bai pa kondenashon. Skucha bon. Un ta bai pa kondená rumannan òf mi mes. Ta bai pa edukashon. Ta bai si pa nos por mira ku lokual ku Hesus a hasi ta algu serio. Nos ta huntu rumannan? Pa nos por mira ku lokual ku Hesus a hasi ta algu serio. Salbacion ta algu serio. E, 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 e locual, e bataya, e agonia cu Jesus a pasa den dje, ta algu serio, ta algu pa abo i ami. No ta berdad? Nos tin cu tum'é na serio. E ta sigui bisa nos, Mij is getoond, scucha bon, dat de grootste oorzaak waarom het volk Gods zich nu bevindt in deze staat van geestelijke blindheid daarin ligt. Dat zij zich niets ken bo ta pa bo bisa mi esaki. Balda kon bo bida mes tabata ta, si ta diabel ta papia ku bo. Nos ta huntu rumannan? Kada hende ku kòrda bo, pasobra bo ke instruí nan, eduká nan den amor di Kristu Hesus. Kòrda bo riba bo pasado, kon bo mes tabata ta, ta e bos di diabel. I hende no gusta bo bisa nan nada. Di ora ku bo bisa nan bisa bo si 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 ku otro palabra sera bo boka bo. E ta bon asina. Ma tende bo un hermana ka bisa woi en gusta hende bisa un kos dos bia. No ta berdad? Ta p'esei e ta intentá bou di guia di e Spiritu Santu pa e skucha un bia. Nos ta huntu rumannan? Ta nifiká ku si Dios bisa nos esaki ta nos situashon, esaki ta nos situashon. Velen hebben die hun gegeven berispingen en waarschuwingen veracht. Rumannan ta haña e, e, e mensahe ta un mensahe di kondenashon, lokual ku e palabra di Dios ta bisa òf e ta un mensahe di amor. Nos no sa? E ta un mensahe di amor òf e ta un mensahe di kondenashon? Si nos ta sinsero, bo ta bai, bo ta, bo ta date, nos, nos tres ku muchu hòmber òf ku muchu muhé. No ta bèrdat? Ta monogam ku bo, si no, mi no ta laga Rosa, mi no ta laga Swinda, mi bo. No, ah, tende ki, mi no por laga John, mi no por laga Martin, mi no por laga Pedro, mi ta kasa ku bo si, bo ta kasa kuné, nunka bo bida. Nos ta huntu? Asina tambe ta ku Dios. Nos no por entregá Hesus nos bida i keda frei ku Diabel. Nos ta huntu? Nos no por entregá nos bida na Hesus anto warda ki ora Diabel ta bel pa nos kue telefòn ei. Nos ta huntu, rumannan? Ta nifiká si nos ke biba un bida pa Hesus, biba un bida pa Hesus bou di guia di e Santu Espiritu. E ta sigui bisa nos, De waarachtige getuige veroordeelt de lauwe toestand van Gods volk. Satan in deze tijd van wachten en waken grote macht over hen verkrijgt. Hasi oracion henter anochi. Hm? No, no, no. Anochi sin drumi hasi orashon te meinta. Hm? Hopi di nos por keda wak Netflix te meinta. Nos ta huntu rumannan? Diabel ta diabel. Nos ta huntu rumannan? Tin hende bisa mi ta hasi orashon pega soño. Bo ta papiando ku Dios pega soño. Nos ta huntu rumannan? Orashon hopi hende a ni sinku minüt. Tin hende ta bisa mi ta morto kansá aki. Subi kama òf sinta den sala wak e televishon i dos tres ora bai. Nos ta huntu? Kaminda dos tres ora, na nos pone un ora i mei, nos por a studia palabra di Dios. Pero mi mente ta kansá. E mente sentá na nos. Ah, brother Coffee, awendia den awa. No, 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 no. E lokualnan ku nos ta mira, nos sa, skucha bon, kon nos ta sa ku lokual ku nos ta wak ku esei ta pei ku ta pasa na television ei? Banda bo. Bo ta haña flits. Ku esei un ta imposibel ku por. Nos ta wak. Hesus por sinta banda di nos, wak e programa ei ku nos. E bukinan ku nos ta lesa. Diabel hasi nan na novela. Antes ta buki. Tempu mi mayornan ta na bukinan tabata haña e buki novelanan. Ta bèrdat? Cold Ride. Awor ki diabel a ponele na television. No ta bèrdat? Hesus por sinta banda di nos? Kontestá pa nos mes. Wanneer dit getuigenis aangenomen wordt, dus e boodschap aan de Laodicensen, e boodschap pa nos, zal het opwekken tot daden en leiden tot vernedering van het eigen ik en tot het belijden van zonden. Nos ta mira, rumannan, ora ku nos komprondé e mensahe di Laodisea, ke ta un mensahe ku ta prepará nos asina pa e último yobida, e lokualnan ku nos lo hasi ta, nos lo vernederd nos mes. Pasobra e ta un mensahe ku ta bai over di hustifikashon pa medio di fe. I hustifikashon pa medio di fe ta ku ora ku Dios ta laga hende bibu mira, hende mira ku den nan mes nan no ta nada nada, sino ta e nothingness Dios ta laga nan mira asina ku nan por wòrdu prepará pa medio di e Spiritu Santu pa nan por wòrdu bistí ku e hustisia di Dios. Nos ta huntu? Ku e hustisia di Kristu Hesus. E ta bisa, Ik zag dat velen de voorbereiding die zozeer der verkoeling en de spaderegen, ku ta e último yobida. Hopi hende ta bisa, Tin hende ta spaderegen òf e último yobida lo bini, skucha bon, promé ku e lei dominikal. Nos ta huntu? Promé ku e zondagswet bini, tiene ta bisa bo e e e e último yobida no ta bèrdat. Skucha bon, Palabra di Dios ta sigui nos sigui bisa nos. E ta bisa, Hopi ta spera esei om hen geschikt te maken om te staan in de dag des Heren en voor zijn tijd der benauwdheid gezien zonder. Nos ta huntu? Ora ku nos aseptá ku e lokual ku Dios ta bisa den su Palabra esaki ta asina, e ta bisa, Zij zullen de noodzakelijkheid aanvoelen goud, witte klederen, hetgeen vlekkeloos karakter is, rein gemaakt in het bloed van hun dierbare Verlosser, en ogenzalf, hetgeen is de genade Gods, en dat een klaar onderscheid zal geven aan geestelijke dingen. Nos ta mira, en verfoeilijke zonden. Dit verworvene is kostbaarder dan het goud van Ophir. Zij hadden de nodige voorbereiding verzuimd, derhalve of daarom konden zij de verkoeling niet ontvangen. Nos a mira i kiko ta e kos ku ta prepará nos pa risibí e último yobida? E mensahe di Laodisea ta prepará nos. Skucha bon, rumannan, e mensahe di. E ta bisa, Die allen moeten hebben om hen geschikt te maken of ten einde of om voor het aangezicht van een heilige God. E ta bisa tambe, Ik zag, skucha, esaki ta bira un problema grandi pa nos. Te na ora ku nos bisa, mm, nos, esaki ta buta nos den mas problema ainda. Pasobra e ta bisa, Ik zag, skucha bon, dat niemand, deel, niemand is hoeveel procent? Un ta berdad? Niemand, of 100, hoe je dat wil, nemen aan de verkoeling tenzij hij eerst de overwinning behaald heeft over iedere lievelingszonde. Nos ta huntu? Over hoogmoed, zelfzucht, liefde tot de wereld en over ieder verkeerd woord en iedere verkeerd daad. Ken por yuda nos ku esaki, rumannan? E Spiritu Santu. Nos ta huntu? E Spiritu di Dios por yuda nos pa nos shon aki. E ta sigui bisa nos, e ta bisa nos, Wij moeten dus nader tot de Heer komen en ernstig die voorbereiding, e voorbereiding, die ons in staat zal stellen om staande te blijven in de slag van de dag des Heeren. Rumannan, sin e ultimo yobida, skucha bon, sin e ultimo yobida, hamas i nunka e seyo di Dios lo wòrdu poné na nos frenta. Anto esaki tin ku pasa e tuts promé ku nos wòrdu seyá. Dus, kiko nos ta mira? Rumannan, skucha mi bon ainda? Wak, piká, oh, sorry. Diabel ta konstant, pero e Spiritu Santu tambe ta konstant. Nos ta huntu? Nos ta inkonstante, pero e Spiritu di Dios ta konstant. Pues e Spiritu di Dios ta mustra nos kon pa nos por obedesé, pa nos no tin mester di hasi piká. Di Dios por duna nos e viktoria riba tur pikánan ku nos ta stima. Nos tin, pero ku nos no a kometé nan pasobra e oportunidat no a yega ainda. Nos ta huntu? Pues skucha i lesa i wak kiko Dios duidelijk laten zien dat het beeld van het beest van de volk, waardoor hun eeuwige bestemming zal Deze toets, welke toets? Zondag, Sabbat. Deze toets moet Gods volk ondergaan eer voordat het verzegeld wordt. Nos ta huntu? Quiere decir, ora cu ley dominical sali, nos sa cu e huicio pa Dios su pueblo lo cuminsa. Nos ta huntu? Paso e pueblo di Dios ta predicando Sabat, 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 aki e cuater mandamento, dies mandamento. Un ta berdad? Pues e e huicio lo cuminsa pa e cas di Dios prome. Pa ora cu e momento yega, Hendenan di alta posicion lo para na e pulpito aki i bisa, mi ta spera cu akinan no dominical. Nos ta huntu? Esaki Dios su palabra ta bisa cu e lo sosode i e lo sosode. Pasobra mi ta kere lokual ku Dios ta bisa. Ta nifiká ku promé ku nos ke wòrdu seyá pa e gran dia. E ta sigui bisa, Allen die God hun trouw van zijn wet en die weigeren een valse sabbat te aanvaarden, nou e ta ampli'é pa nos wak. E ta bisa, zullen zich scharen onder de banier van de Heere God en zullen het zegel, nos a mira? En zullen het zegel van de levende God ontvangen. Niet eerder. Nos ta huntu rumannan? Nos, unda nos a tende bo ta haña bo rijbewijs promé bo pasa examen? Kore auto si bo pasa examen. Mundu ta hasié. Awor dikon nos e scheidslijn ta bini? Zij die de waarheid van de van hemelse oorsprong prijsgeven, dus esaki ta pa adventistanan ku ta disidí ku no, mi yu tin ku kome, mi ta traha sabat, no, mi yu tin ku kome, Dios ta komprondé, mi ta bai traha riba sabat, mi mi tin ku hasi kiko. Rumannan, e kos, e desishon ei ta fei awe, nos tin ku keda tum'é tur dia, ku lokual ku e Palabra di Dios ta bisa, nos lo tene nos na dje te na fin. Mi ta terminando. E ta bisa, Zij oorsprong prijsgeven en de zondag als sabbat aanvaarden, zullen het merkteken, rumannan, ki ora nos lo haña e marka di e bestia? Ainda yu hende tin e marka di e bestia. Wij moeten ons voor de Heere verootmoedigen onder vasten en bidden en ons vak verdiepen in zijn woord, vooral met betrekking tot de gebeurtenissen rond het oordeel. We moeten persoonlijk vertrouwd raken met de dingen Gods. Wij hebben geen minuut te verliezen. Nos a mira ki Dios ta bisa, We hebben geen minuut te verliezen. Gebeurtenissen van levensbelang spelen zich rondom ons af. E ta bisa, Ik zag ook dat velen niet beseffen wat zij moeten worden om voor Gods is gedurende de tijd der benauwdheid. Ta yega un momento ku Hesus lo santuario ora ku e kaba di buta su seyo riba tur su yunan i bisa, Ta kumplí! Zij die het zegel van het levende God ontvangen en beschermd zullen worden in de tijd der benauwdheid, moeten. Senta Broeder Coffee ta bisa, pero e palabra di Dios ta bisa, moeten het beeld van Jezus volkomen weerspiegelen. Rumannan sa dikon? Ta nifiká ku e pueblo di Dios lo warda e mandamentunan di Dios kompletamente manera Dios a bisa, reflehando e karakter di Kristu Hesus pa universo kompleto mira ku Dios tin un pueblo riba tera ku ta warda su mandamentunan, den kual nos lo mira e 144 milnan. Nos ta huntu? Awor un palabra, un pregunta. Esaki no ta retoriko. Un pregunta, kuantu di e 144 milnan Satanas tin ku purba pa hasi piká asina ku e plan di salbacion por kai den otro? Unu. Amen. Nos ta huntu, pero tur lo reflehá e karakter santu di Kristu Hesus. Rumannan ta kansá. Nos ta lesa esaki, despues nos ta kla. Amen? Hey, amen, amen. Ok, e ta bisa lo siguiente. Zij die bij elke punt aangekomen de test doorstaan en overwinnen, Wat de prijs ook moge zijn, hebben gehoor gegeven aan de raad, skucha bon, van de waarachtige getuigen en zij zullen de late regen ontvangen en zo geschikt zijn om veranderd te worden. Halleluja! Nos ta mira aki na Romana ku ora ku nos yega, si ta trabou nos tin ku laga, si ta un kariera nos tin ku laga, si ta e relacion ku nos ta den dje, ku nos sa ku no ta kombiní nos. Skucha bon, pasobra no ta di akuerdo ku Dios su palabra, bandoné, sigui ku Hesus. Nos ta huntu? Dus e ta bisa, kiko bo laga atras pa Hesus lo bo wòrdu bendisioná. Esunnan ku aseptá e mensahe di Laodisea, nan lo wòrdu prepará i al final, si nan persistí keda wòrdu guiá bou di e Santu Espíritu, nan lo risibí e último yobida. Dios bini. Nos ta resa. Nos amante santifiká, bendishoná, glorifiká awor i pa tur eternidat. Tata, nos ta pidi ku Señor su Santu Espíritu por yuda nos asina ku nos por komprondé den ki tempu nos ta bibando, Tata. Yuda nos kada rumannan ku ta presente pa nan por bai kas studia Señor su Palabra. Mira ku lokualnan ku nan a skucha, ku nan a tende, ku nan a lesa, ku nan a mira ku esakinan ta bèrdat si òf no. I tambe, Tata, nos ta pidi ku Señor por tene nos, yuda nos, Tata, ku asina ku pa medio di e Spiritu Santu por mustra nos ku viktoria den Kristu Hesus riba tur piká ku nos ta stima ta posibel. Ta nos oracion huntu ku pordon di nos pikánan den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nos ta yama Dios danki pa e mensahe asina kla presentá pa nos awe meinta. Ku bon Dios por bendishoná bròder grandemente i ku nos por hasi nos bèst den orashon pidiendo Dios pa e yobida di su Spiritu Santu. Nes momentunan aki rumannan nos ta bai skohe e diesmo i ofrenda. Nos ta bai rekohé e diesmo i ofrenda i nos ta pidi nos rumannan pa pasa dilanti pa esaki i praise team.